funny group chat therapy. Hi, hello. It's Kelly BL Chef. I am here with Yoshi and my sister Anwi. Woo! And we are here to watch. Oh, surprise! This is a surprise. We are watching Zee NuNew vlog in Samui. That place. That's place. What did they call us? The TNP gang. We missed them so much after the next Prince ended. We were just talking about the sign. So the next Prince ended that we were like, we have to have some more Zee NuNew. So more Zee NuNew to come. We might watch more of these. We'll see how things go. But today, go back to the old school ones. Yeah, we can go back in time because Anwi definitely hasn't seen all of them. I've seen some of them, but not one. Oh my God. I've seen everything. There was one specific one you told me to watch. And you know what? I'm brave now because you guys have been awesome. I was really nervous before, but I'm not worried about putting that on YouTube. Everybody's been really cool. So I won't hide us behind a paywall. I'll share our reactions with the world. Okay. All right. Let's go over to the show. Fancy. I'm so proud of myself. But I am. Yoshi, you be making me want to bring my fan up here. I just want to let you know there's a storm brewing outside. So if you hear some stuff, that's what it is. His hair is so cute. Sorry. I haven't watched one of these in so long. I'm so curious. I'm letting you know there's gonna be a lot of that. รู้สึกผิดหวังกับตัวเองมากที่สุดเพราะว่าเมื่อวานถ่ายวอล์กแล้วก็เผลอกด Oh, this is what everyone was talking about. ไม่รู้ว่าเครื่องเป็นอะไร They were like, what were you trying to delete? กดลบ1คลิปแต่มันหายไปหมดเลยอ่ะแต่มันหายไปหมด Oh, yeah. I remember when that happened to Tutor Yim? That broke my heart for them. Day 2 ซึ่งตอนนี้ 2 whole days gone. แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไม่ได้ตั้งใจ แต่เราไม่เคยหายไปไหนนะทุกคน yeah. What was you trying to delete then? That's what Twitter was like. Excuse me, sir? แต่จริงในใจเศร้า That does suck when you did all that work and then you don't have it. ไม่ไหวแล้วหนู I recorded a whole ass reaction. Just Is he sitting down because he's so completely distraught? muted. ขอโทษนะครับทุกคนที่ Huh? ลบคลิปซึ่งเสียดายมากซึ่งมันเป็นวอล์กที่ He recorded a whole reaction and it was muted. Yeah. Oh, that's right. And that shit sucked. ถ้ามันหายจริง สนุก ๆก็เดี๋ยวจะมาอัดคลิปว่าเราไปเจออะไรบ้าง แต่ว่าตอนนี้ไปกินข้าวก่อนอาหารเช้าเหมือนเดิม Ooh, That's a cool looking spot. nice. This is nice. Oh, we get to eat with them too. That's all we do with Billy Babe is eat. It's a lot of eating. Yeah. I don't mind. Yeah, no, that's You knew not. food. It's a lot of eating, non-derogatory. แต่หนูเนี่ยเปียกหนึ่งและเฮีย Oh, I've seen this the whole time. Yeah, me too. It's so big. NuNew edition. ใช่ไงเป็นเด็กเฮียเราเป็นที่เขาพูดออกมาก็เลยขอกดอัดไม่บีบนะครับไม่บีบครับผม เหมือนก็เหมือน หนูก็พูดไป ไม่ใช่คนออกค่าใช้จ่ายดูแบบว่าเฮียดูแบบเป็นเสียเรียน หนูก็เวอร์ไป My sugar daddy. จริง มันเสียเลี้ยงเด็กอะนะ ใช่ ก็แก่เกินเฮียยังไม่ถึงอายุ Sugar daddy. แบบมีพุงกดเด็กแล้วก็ใส่เสื้อแบบมีพุงได้อยู่ ตอนนี้ก็มีแล้วนี่ You don't have to be old to be Where? sugar daddy, Z. But he said you have a belly though. Where does he have a belly? That's it. That's NuNew teeth in him. ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทำงาน Oh,
voice. Look at his face. มันก็ดีใจแต่ก็รู้สึกเสียใจกับความไม่เบานะ Were there drinks with breakfast? What's going on? Oh, that's just NuNew. Hey, they're on vacation. Listen, NuNew is a mood, man. All that old stuff is hilarious. Look, now it's happening to you. Look at your face. ตัวใหญ่กว่าซี ตายแน่ หมูขาวจะเป็นหมูชมพู หมูดำครับ นี่เจอเมื่อวานเหรอ เป็น นี่ หมูดำที่เจอเมื่อวานนะโอ้โหขี่เจ็ตสกีตากแดดขนาดนี้ ทำไงได้เขาบอกเวลาเนี้ยปลอดภัยที่สุด เพ เพ ราะ ราะ ว่า ว่าถ้าตอนนี้อาจจะเจอลม อาจจะเจอพายุที่เราไม่ได้ขี่เราก็ต้องสู้ซะหน่อย ใช่ กลับไปบำรุงอ่ะ จริงๆถามเขาแหละว่า ไม่มีปลอกแขนหรือ อะไรนะโม่งก็เลยจะไปซื้อที่พังงานนะครับน่าจะโอเค แต่ตัวเนี้ยแสบแล้ว ไปทุกคนได้เวลาลุยแล้วจะสเกตก็จะขี่ไปเกาะพังงานนะครับก็ค่อนข้างไกลนะจะต้องขี่ไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็จะมีที่ Yeah, it will be fun to see you guys see them in the beginning and how shy NuNew used to be. พี่เขาจะคอย Yeah, I watched some of those. เราจะ Yes. ขี่กันไปเป็นหน้ากระดาน Jet ski. เกาะพังงานอยู่นู่น Never me. I'm Super not- shy around Z. He used to be crazy shy. ไปแล้วไปแล้วหน้ากระดานเหรอพี่ And Z used to try to be a cool dude more. Mhm. Then he just gave up. Because NuNew was like, I don't want you to do that. I like you cute. And he was like, all right. No one seems to mind. He's always been kind of quiet to me. He's a very quiet person. เราผ่านมาครึ่งทางแล้วทุกคนโน่นกับงานอยู่หลังโน่นแล้วเราจะไปหลังโน่นสนุกแหละ Oh, that's pretty. Look at NuNew go. Well, yeah, look at him go. Oh, that's so pretty. Mhm. I want to go. Where's the phone with the camera when he's doing all that? Talking on that jet ski. Mm-mm. They have to have like those GoPro thingies. A lot of them have the Osmo, the one I have here. Yeah, No, mine's that you didn't bring. I'm just Yeah. I'm just joshing you. หน้าดำมือดำ Sunburn. He does look like he would get sunburned. He does. He looks like he would get very เ sunburned. ดิม My legs are กล้ามเนื้อ ruined. มันเท่แต่ตอนนี้แสบหน้าเอาจริงเราต้องเติมอันนี้มัน I might be eating with Billy Babe again. นี่เราอยู่หน้าบาร์อยู่ฝรั่งรูปแบบแป๊บนึงรอยสนุก My มาก mic. Oh, That was you. ไม่เลย Yeah, my mic. สนุกมากคือว่าสะใจมากเป็นการไม่ได้เหมือนขี่เล่นๆนะขี่แบบบัว เหนื่อยอ่ะ This makes me think of when I went on the cruise แล้ว to เห Jamaica. นื่อยมาก Hmm. I thought you were going to talk about when you were in. Where did y'all just go? นี่แหละ The family without me. แล้วก็ไปต่อ To what? Oh no, this was with a dance cruise. What are you talking about? Oh, กลางทะเลนะ you're talking about Malta. Malta. นึกถึง That's อะไร it. ไม่ได้ลึกอยู่ดีๆมันมีอะไรไม่รู้แข็งๆอ่ะมากระแทก โอ๊ะ อย่างเงี้ย Something hit him. ปักเลยอ่ะไม่รู้คือขี่อยู่อ่ะแล้วมันกระแทกตรงนี้ดังมากดังปักเลยอ่ะ นี่นะ ก้อนใหญ่อย่างนี้แล้วเราก็ Massive. ใช่ Mm. ลมมันไม่กระแทกแค่จุดเดียวตรงเนี้ยแล้วปักแล้วก็หันไปดูเฮ้ยอะไร How'd it get up there ไม่มีอะไรเลย on you? เป็นไปได้ไงอ่ะ แล้วหนูก็ตกใจเลยกรี๊ดเลย ไม่รู้อะไรกระแทกไม่รู้ I agree, Z. How is that เจอ possible? ว่า ไม่ใช่นกไม่ใช่ เจออะไรวะแต่ไม่ได้เจออะไร ของมันไม่รู้ตอนอยู่กลางทะเลอ่ะน่ากลัวมากแบบ ใช่ It could have been an animal that popped up from all that. คิดแบบ Oh yeah, animals can jump. เพื่อ ฟิว กลัวไปอยู่ตรงกลางๆแล้วเคยดูเคยที่มันแบบเนี้ย
คิดเหมือนกัน คิดเหมือนกันหนู ไม่จบ อ๋อยังไม่จบ ต่อว่าเป็นบ้านทะเลก็เหมือนบ้านหนูเป็นแอเรียเพราะฉะนั้น ตอนนี้หนูอยากเข้าห้องน้ำมาก หนูก็จะไปเข้าในบ้านหนู Oh, okay. Thanks for sharing. คือมันใหญ่ อืม แรงกระแทกมันเยอะ เหนื่อยจริงขับเหนื่อยเนี่ยตอนช่วงระหว่างเกาะช่วงที่คลื่นสงบนะขี่มันนะ ใช่ลมไม่ได้พัดครับ กับมีแล้วเสียงดอก สนุกดีฝึกเลี้ยวฝึกอะไรมาเซียนกว่าหนูแหละ จริง แต่เครื่องเฮียมันแรงกว่าเครื่องหนูจริงๆนะขี่สุดแล้วนะแต่ว่า ตามมาไม่ทันใช่ไหม เริ่มตามเฮียเริ่มนำไปเรื่อยๆ ว่าอะไรคิดในใจเฮียนำหนูต้องบิดตามมาไปคิดได้ว่าอ่อนว่ะเนี่ย เครื่องเฮียมันแรงค่ะ What? Wow. He was going way faster. อ๋อเรื่อง ไม่ไหวแล้ว He is very soft spoken. Mm-hmm. Mm-hmm. ออกไปทำอะไรก่อนว่ากันต่อ Yeah, he's very calm, very quiet, very measured person to me. He can be silly, but I feel like he's sillier because of NuNew. Although he was playful. I don't know. Those pools always make me feel nervous. Because they look like you're gonna go over the edge. Have I been in a It's pool? pretty. I'm trying to think if I've been in a pool like that. I can't think. I can't remember. Have I? I don't think I have. I'm trying to think. been I in- didn't go. I think the Malta pool was like that, but I didn't go to the roof. I didn't swim on the เอาไว้ roof. พูดถึงแล้ว I was at เฮียก็ the place we stayed at had a pool on a mountain. ฝรั่ง But Uh-huh. something was wrong with their electricals, and like the kids were getting electrocuted when they put their ของ foot เราอยู่ in. ได้นาน So หนูรู้ไหม we didn't ของไม่ swim ด in อง the pool. เดียว Oh, jeez. But it was beautiful. We sat by it. Every time Z looks at the camera, it cracks me up. เฮ้ยสวยนะเนี่ย It's very The Office, where he's like, You know? "Ooh, ice cream. สมมติก็ดีนะ Pretty there. That's cute top. He has a cute top on." ปึ๊บ Mhm. ปึ๊บขอลองหน่อยปึ๊บเอ้ยดีนะเนี่ยพูดไปเล่นเอ้า You said that's a cute top, and my brain immediately went, Oh, yeah, my- Z is cute. Ah, jeez. Ah, jeez. ส้มตำยูยูว่าจังก็คือเมื่อกี้ที่ไปร้านนั้นนะรู้สึกว่าไม่เวิร์กก็เลยเปลี่ยนมาเดินที่เซ็นทรัลนะครับแล้วก็อยู่ดีเขาก็อยากกินส้มตำยังขึ้นมาบอกว่าอยากกินตำมั่วนี่ไงตำมั่ว Sometimes. Yum. Oh, we gotta just go to Thailand and eat everything there. ก็เลยมากิน Mhm. ซึ่งเลยชั่วโมงนึงกินข้าวกินไก่ We'll see stuff. We'll go to temples. We'll eat. มันเดินมาประมาณชั่วโมงกว่าแล้วกินกาแฟ We'll see some BL ตามมา boys. บ้าน Go to malls because apparently they're amazing there. นี่ Mm. ไงก็เลยมาจบที่ส้มต เป็นคนรักบ้านเกิด So they have a reservation for a restaurant in an hour. ครอบครัวเรียบร้อย this feels very Billy Babe, I'm gonna say. ำตามจ้า บอกเลยว่ากลับไปอ่ะปวด เดี๋ยวอ้วน แล้วก็นี่ It looks really good. Okay, this is reminding me I need to cook my food. โยมมา I'm eating out all day Instead of today. ordering, ดีกว่า Yeah, ทุกคน just don't burn your hand. ตอนแรกจะบอก I will. This hurts right now. ที่จองไว้ แต่เลื่อนเขาแต่เลื่อนเขาไปแล้ว 10:30? 10:30? ก็ I'm too old. I could never. That's 10:30? ridiculous. Who's And eating then at you say that- 10:30? Who's going to dinner at But then you 10:30? การมา Yoshi, didn't you just say we have another meal coming up in an hour? Yeah. Or did they he cancel said those? he said they จะมาดู postponed หนั it. งกันจ้า Oh, okay. Oh, they're gonna go watch a movie. มากแล้ว You know what? If you don't get to go and just chill, oh, how to train your dragon. That's That's pretty actually fun. ใช่ Yeah, Pooh ซึ่งสง did สัย the มานาน voice แล้วว่า in that, didn't he? เที่ยวกุด He did, yeah. Yeah, he did.
I think he's like the lead, isn't he? Yeah, he's a bit. Yeah, Toothless? Isn't that what he just said? yeah. No, Toothless is the dragon. Oh! I thought he was the dragon. Maybe I'm wrong. I don't know think the nothing. Let me dragon not. talks. Let me not talk. I Let me think the shut up. dragon talks. I'm gonna be honest. I'm pretty That's sure. a good point. I think you're right. I've seen How to Train Your Dragon like a zillion times before. I mean, I'm not gonna judge. Maybe Pooh is in there like grrr, doing dragon. I think you're right. You're right. Hiccup. Superpower. That's the name. That's the Corny. character's name. Okay. This is why I try to tell That people is silly right there. that don't People of the believe world, in man. them. I'm like, they're silly. That's not fan service. They're just goofy. Their brand of humor is kind of corny. Oh, how did they go find their brand at this place? Oh, they sponsored the trip. This was in their เรีย bag. บร้อยจัดมาเลย Oh no, they bought some. You know, they were like, we just gonna grab some. อันนี้อร่อย There มาก they are. They're eating again. 10 o'clock. นี่ That's too late. The only thing that would lead me to eat that much is drinking. And I don't see them I would drinking. still be full from before. Ooh, I would his not hair be looks ready so to eat again. pretty just then. กินแล้วกิน I'm sorry I didn't mean to talk over you, but his hair looked extra pretty. ครับสวยมากสรุปว่าเคี้ยวกุด แต่มันก็มีเคี้ยว Look at it. So cute. They need to tell us what they got. มันเหมือนก๋วยจั๊บมันคือพะโล้ต้มแซ่บแปลกๆ Oh, did he hear me? He did, yeah. Must have. He was like, well, you must know. เสร็จเราก็จะกลับเมื่อไหร่จะได้ I saw this part. Me too. โอ้ยเป็นแต่นะมาห้อง That looks like a very ออกไปข้างนอกกันอี comfortable กไหมเนี่ย couch. เช้าวันที่ 4 It does. วันนี้เราก็จะกลับไปซ้อมเจ็บ Rehearsal. มือชนกันเช้าวันที่ 4 เราก็จะกลับแล้ What's that noise? Oh, for ว rehearsal. ตอนเที่ยงแต่เดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้าก่อนทุกคน Doesn't NuNew have like a concert or something? เราก็อยู่ต่อได้นะ I think NuNew has a สวัส concert. ดีค ส รั วั บ สดีครับดูต่อได้แต่ว่างั้นเทงานให้หมดไม่ทำแล้ว เพราะว่าจะเที่ยว 365 วันไปเลย เท That's I what would the hate sound that. is. That's what the sound is. There's a guy Sweeping. waiting. Oh, sleeping behind them. He's throwing his schedule away. นี่แหละ การเทงานมันจะทำให้คนอื่นลำบากแบบนี้ เพราะฉะนั้นเทไม่ได้ God dang. รอบแรก Damn. I don't ever have layouts like this. Even when I'm on a fancy vacation. I'm trying to think when I go with the boys if it's like that. It might be. I feel like I've seen the whole thing already. I did see all of this already. TikTok is a snip. It tells you everything. Yeah. That's very cute. Very cute. See, Ow. he's like, pack the bag. He said, turn my music back on. That room is pretty. It really is. Everything looks different now that I see Hit the low now. Get you a man who can do both. Yes. There it is. They have one of those cameras that follows you. Yeah, I see. I was gonna say, is somebody recording or No, it's the camera that The Osmo does. TikTok The shops. Osmo follows you. Oh, it does. Yeah. You Man, can put now it I on really like wish you had brought it. I'm just that. I know, right?
I see the light. It's like the fog has lifted. Okay, baritone. I see Okay, not baritone. It's so hard to not sing with him right now. I don't know this song. Oh, I know every word and I want to be singing right now. Oh, finally. My food is on the way. Woohoo! Yay. I'm going to be off camera a lot because they're wings and I'm going to be like, hum, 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 hum. I'll try to tear them apart. ตอนเนี้ย Was that Z adding his notes in? Yes, it was. It was, yeah. มองนะครับสนามบินสมุยจบทริปเป็นที่เรียบร้อย Samui. ครับ Samui. That's how you say it. Samui. ที่คอยซัพพอร์ตด้วยนะแล้วก็ตัวซิงนิวนะครับกราบงามๆครับผมสนุกมากครับผมเอาไว้หาเวลามา ขอบคุณมากเลยครับที่ทำให้ซีนิวได้มาเที่ยวนะแล้วก็ทริปนี้สนุกมาก Those lips are lipping right now. ชีวิตแบบคุ้มค่ามากคือตื่นเช้าทุกวันแล้วก็ใช้ชีวิต ได้กินข้าวแบบ3 มื้อ ใช้ ปกติ ใช้ชีวิตทั้งวันทำกิจกรรมทั้งวันตากแดดทั้งวันจนแบบว่าหน้าค้ำไปหมดแล้วเนี่ย ขนาดทาครีมกันแดดแล้ว ใช่กินกันแดดเอาไม่อยู่นะครับว่าตากมันค้ำพอเจ็ตสกีเลย ขี่ตากแดดขนาดนั้นนะ นั่นแหละแต่ก็เป็นทีที่ดีมากเลยครับได้พักผ่อนที่ไม่เหมือนพักผ่อนเพราะว่าเหนื่อยกว่าเดิม วันแรกที่เรามาถึงสมุยครับผมก็บินมาถึงก็รถโรงแรมมารับ เสร็จเมื่อยไหม เรามานอนที่ซิกเซน มาถึงที่พักเสร็จปุ๊บก็ ไปกินข้าวเลยเพราะว่าหิวมากไปกินที่บีชฟรอนต์ของโรงแรมนะครับผม อ๋อใช่ แล้วก็ฝนตก กินเสร็จปุ๊บฝนตกปั๊บเลยพา ไม่ ยุ ใช่ฝ เข้าน คือพายุฝน เข้าเลย บิวหมดทุกอย่าง ใช่แล้วก็ ตัวเราก็เลยบิวไปที่ห้องอย่างรวดเร็ว แล้วก็ เอาไป Hmm. กินข้าวกัน So the day of the storm, when you had to stay inside all day, ตัวอะไรของเขา that's the day you lost some footage. Yes, Huh. ไปข้างนอก I mean, I'm not saying anything happened, but แล้วก็ไฟดับทั้งร้านทั้งซอย I know. นั่นแหละ I remember them saying Zee NuNew was afraid of ghosts and made Zee sit on the toilet while he showered, and it was an outdoor shower. ใช่ไปดู So That's Zee really just had to. โชว์กระบองไฟ มองไฟไปนั่ง ถึงดึก เรี เลย ย กอะไรแบ็คบีนที่นั่งคนนั้นนะบิน ใช่ แบ็ค มั้งบินแบ็กบินแบ็ก ใช่ครับก็สนุกมาก แล้วก็กลับที่ คือธรรมชาติแล้วก็ I don't know. I wouldn't want to shower outside either, honestly. แล้วก็นอน no, thank Me you. either. I don't blame him at all. ที่2ตื่นแต่เช้ามากินข้าวเช้านะครับ ข้าวเช้า มากินข้าวเช้าแล้วก็วันนั้น เป็นโปรแกรม เป็นเริ่มจาก Dolphin Sport Oh, they saw dolphins on a speedboat? 1 ชั่วโมง Arlea and them just went the other day, and there's tons of dolphins they set out. Really? Locally? Yeah, Wow. they went with the aquarium. You know, the aquarium offers. จริงแล้วลงมา อือฮึ จะไปดูยากก็ไม่ได้จะเจอทุกครั้ง แต่ว่าเราก็โชคดีแล้วแหละที่เราได้เจอน้องถึงแม้ว่าจะเห็นแค่ลำ That sounds fun. That does. I wish yeah. we could see it, Z. ทำอยู่ได้อยู่นะ snorkeling นะครับ Damn, he lost some really good ปุ๊บ footage. ถ่ายรูป Mhm. ลงประมาณ5 นาทีไม่ถึง10 นาทีปุ๊บ Now I know why he sat in the road sad. Yeah, because that. Yeah. We got the day of like eating and the movies. Yeah. Oh, and jet ได้ไหม ski. ที่เขาบอกไม่เป็นไรเราไม่ต้องกลัวฝนเราก็เลย And Disney songs. ตอนแรกไม่คิดว่าพายุจะเข้า They snorkeled in the rain. สักพักดึกพายุ Oh man, buddy. รีบหนีขึ้น I'm เรื so อ sorry for you. เขาดูโปรนะ ใช่ เขา เขา อยู่มานาน The food is เขา coming. ใช่ He's approaching. ก็ขึ้นมาแล้วแล้วเราก็รออีก รอ เพื่อรอให้ฝน หนึ่ง ตกใหญ่เลย พายุเข้าเลยไม่รู้ มองไม่เห็นทาง ไม่รู้ทริปอะไรวันแรกก็พายุไฟดับวันที่2ก็พายุอีกตอนดำน้ำนะครับ
แต่ว่าสนุกแล้วก็กลับเข้าฝั่งมาแล้วก็แล้วโปรแกรมนี้ตอนนั้นก็ช่วงเย็นๆเลย2 บ่ายไปทำอะไรกันนะกลับเข้าฝั่งมาแล้วก็กลับมาอาบน้ำก็อาบน้ำทำอะไรไปขี่จักรยานแล้วก็ไปกินคาเฟ่หนึ่งซึ่งอร่อยมากชื่อซีซันแต่ปั่นก็ยากมากเขาขึ้นดอยลงดอยเยอะมากโหขี่จักรยานอย่าหาปั่น Cycling uphill and downhill was a mistake. I bet. I'm good actually. Cycling is never easy and relaxing. มันขึ้นเขาทุกคนปั่นขึ้นก็เลยลากเลยปวดขาไปหมด Oh no, they're trying to get in my gate. You can't get in my gate, buddy. Park on the street. ปั่นเสร็จไปกินคาเฟ่แล้วก็ปั่น แต่คาเฟ่อร่อยมากของหวาน I hate being able to see what they're doing. ดูแลเรา Stresses me out. Because I know they're doing it wrong. แล้วก็กลับมาแล้วเราก็มานวด Ooh, a massage. ยูริงด้วยสิ 2-hour massage. That's a sound healing. What is I'm sound healing? really jealous of this trip the more they แล้ว talk. ก็มากินตอนนั้นยังไม่กลับ Oh, you guys, he's just sitting at the gate of my ที่ไปดู garage. พระอาทิตย์ตกแต่เรากินตอนคืน And I don't want to look at that anymore. Yeah, don't. He's stressing me out too. หิวล็อกอะไรทั้งอย่างนี่แหละ Sound Finally. healing feels like a thing that I'm too poor to know what it is. Sound healing Sound feels like a healing? thing I'm too hyper to be still for. That's so good. It's what you do train yourself, but it's the bulls. Oh, I can't do that for too I long. It love makes the my bulls. I get like this. No, you have to find your frequency. Oh, the bulls are so good. The girl that did yoga here in our backyard in our Zen garden. She used to do it and I enjoyed it. ก็ฝากบล็อกของเราด้วยนะครับผม Yeah, I'm not that calm. You know, my friend that does it, she found my frequency. บอกเลยเป็นทริปที่หา When they take the time and find the frequency that ส suits นุกนะ you, มันแอดเวนเจอร์แล้วมันเจอสิ่งแปลกใหม่ It's หลายอย่างมาก crazy. เจออีกหลายอย่างมากทุกคน ไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน Bye. Oh, Bye, bye. cuties. Goodbye. Meow. Oh Thank you for wait, taking did they us. really go goodbye? Oh, they just wait. Was it? I'm so confused. I think it was a sort of bye-bye, but they're letting us see them go on the plane. Bye-bye. Oh, that was so cute and so fun. Cute. You know, so what's funny? The only thing we're watching somewhere similar to this is that Hidden Hangout with Duncan June, and how very different. Oh, it's very different. Experiences are, because Z is so He's chill and calm, and Duncan June are both like, they're unhinged together. You can use a lot of words to describe June, and chill? No. Not one of them. Calm No. either. Dunk Calm, either. No. I feel like No, people they're act both like but Dunk is not chill. Dunk likes to provoke situations. He's his own. He's like, what's gonna get June worked up? I'm gonna do that right. Yes, now. exactly. Should I sit on his lap? Yeah. Should I? Should I say something super dirty? There you go. That's so he can word. be like, and then he's got like June's got to like, do I react? I don't know. That was really dirty. We're on camera. Every time. That was super cute. Yay! Very cute. All right, guys, we'll definitely watch more of these for sure. We're in our Zee NuNew stuff like this era now. The T&P like gang. I had champagne. Okay, I'm gonna let my food's at the door. I had champagne. My food's at the door. Love that so energy for you. We're gonna stop this one. I'm gonna get my food so we can Billy Bay. Billy Bay. All right, we'll see you guys for the next one. Bye. Have a nice day, or whatever. I think I need group chat therapy.